Selamat petang member. Kita ada dapat komen member tanya, Sifu, Tara baru main konten ke? Tengok-tengok follow sudah lama macam sama saja. Baik, bukan. Sekarang kita angkat konten ni, kita ada teori dengan kita mau thanks dengan customer support. So, bila kalau video pun berani keluar tengah market, tengok Sifu berani tak pakai yang tak ori. Betul tak? Semua lampu dalam nyala, check light, check engine, ABS, traction control, TCS system, semua menyala. So kita sudah cek, oh sebab ini kereta lama tak start, then maintenance kurang. So kita sekarang buat maintenance, practice brake pad, memang itu hari sudah nampak kurang brake pad. So kereta hantar buat condition lepas. So kita tapak owner deposit, barang dah sampai, kita mesti lah buat video content. Satu, kita ada buktikan kita order original punya barang. Satu, kita boleh sama customer support. Okay, betul tak? Ada nampak video, ada bukti mah. Ignition plug coil, original BMW, ada QR code-nya. Nanti Sifu scan QR code. Kalau ini QR code ori, video keluar. Video tak keluar, ini QR code bukan ori. Sifu pun terkena. Okay? Lepas tu, plug, brake pad depan, ini belakang lah. Ini video jangan cut tahu. Pakai motor bunyi slow sikit. Bunyi kuat-kuat. Bau syok mah. Ini depan. Ini belakang. Disc brake depan, disc brake belakang. Satu hari yang kerja, 2 hari check price, check condition, check problem. Okay? Ingatlah, kita orang foreman yang kerja ialah check problem dari mana, and then kita tukar barang masuk, and then kalau barang problem bukan salah kita, sebab kita belum sampai level manufacturer lagi. InsyaAllah kalau kita dapat manufacturer barang, alhamdulillah. Kau tim.